Hai teman-teman, kembali dalam channel David and Almer the Brother. Jangan lupa ya untuk selalu tekan subscribe, lonceng, dan like. Ditunggu ya teman-teman. Terima kasih. Abang, dapat apa? Dapat apa itu? Bom bom. Kita mau unboxing. Sini, dari biar ayah yang unboxing. Oke. Nah, kita buka ya. Ya. Ambil dulu. Ya, sudah ya. Iya. Oh, hati-hati bang. Hati-hati. Iya. Wow. Kita lihat. Kita buka. Buka bang. Coba lihat sini. Oh, mobil Bayu. dasar. Ada lagi. Ada lagi. Coba lihat bang. Wah, bagus. Wah bagus. Coba buka lagi bang. Mana ini? Ini, Ini. nggak boleh dong. Bareng-bareng sama adenya. Ayo buat ini. Ayo. Iya. Buat ini. Aduh, wah ini peralatannya. Biar. Oh, ini ada wingnya ya. Ayo bukain. Ya, nanti ya bukain sama ini ya. Nah, bagus ya bang ya. Ya. Wow. Ambil dia lagi. Terus truknya. Model lagi. Coba ayah liatin. Ayah sebentar ayah lihat ya. Oh, si teman-teman di rumah, teman-teman lihat. Ambil kanan. Abang. Ambil kanan. Nih. Coba lihat. Bis. Bagus. So, Terputus. Almer. Nah, Almer. Kanan. Ambil. Udah. Ya, Kanan. pinjam dulu, pinjam. Lihat, Almer lihat. Ambil kanan. Kanan. Jangan berantem apa? Iya. Almer. Hai. Ini dia teman-teman mobilnya. Seneng nggak bang? Kanan. Seneng. Almer, seneng Almer. Ini ayah pasang ini. Ayah lihat dulu. Mainin mobilannya bang. Mana? Itu mainin mobilannya main. Ini. Iya mainin. Wah.